Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Туннэ сюжетамы. Сюлмаськытӥсь ужпумъёсты сэрттоно туннэ ик, коньдон вылэ чӧлсконо ӧвӧл, шуиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь. Туннэ Александр Бречалов журналистъёсын пумиськылӥз. Яр ёросын куштӥськем бусыосты уже кутыны, выльысь гырыны-кизьыны юрттӥсько фермеръёс. Гурт удысын тыршись ужбергатӥсьёслэн лыдзы ёросысь арысь аре ёросын йылэ. Школаез йылпумъясьёс понна пӧсь вакыт матэктэ. Куартолэзь пумын экзаменъёсты сётон дыр кутскоз. Кызьы мыно дасяськон ужъёс Ува ёросысь Чистостем школаын. Та но мукет иворъёс рос-прос. Сюлмаськытӥсь ужпумъёсты сэрттоно туннэ ик, коньдон вылэ чӧлсконо ӧвӧл, вераз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь. Журналистъёсын пумиськонын Александр Бречалов трос юанъёслы валэктон сётӥз. Кивалтӥсь пусйиз: туннэ шугъяськытӥсь югдурез тупатоно туннэ ик. Кылсярысь, Сарапул, Пичи Пурга но Балезино ёросъёсын тужгес сюлмаськытӥсь ужпумъёс быдэстэмын ни. Александр Бречалов нимысьтыз висъяз Сарапул ёросысь Симонихын кылдэм югдурез. Кык арня талэсь азьло ӝутэм ужпумъёсты вакчи дыр куспын быдэстыны кенешим вал. Сётэм кылмес быдэстӥм. Балезино ёросын югдур секытгес. Вань юанъёсты сэрттыны одӥг гинэ ар уз ортчы. Огез валтӥсез но сюлэм шугъяськытӥсез — юон вуэз чылкытатон. Туннэ ӵектосъёс бордын уж мытэмын ни. Шуэрес учыръёс понна янгыш луэм адямиос ужысьтызы мозмытэмын. Али выль ӧнерчиосты быръён утчан мынэ. Пусъём, Балезино нырысетӥез муниципал ёрос, кытын тӧроез вожвылъяськон пыр юнматӥзы. Со понна нимысьтыз комиссия дурбасьтыны кулэ. Конкурс матысь дыре ялэмын луоз ни. Таӵе быръён амал ӵектӥз Александр Бречалов. Элькунысь нылпи лагерьёслэн ужамзы понна кыл кутозы муниципал кылдытэтъёслэн тӧроосы. Сыӵе ӵектонлы дурбасьтӥз Александр Бречалов. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь кивалтӥсьёсты ужбергатӥсьёсын кенешыны, ужпумъёсты валче сэрттыны-пертчыны косӥз. Таӵе пуктэт кутэмын «Дружба» лагерен сюлмаськытӥсь учыр луэмен. Тодады вайтом, толэзь кутсконын отын «Что? Где? Когда?» Россия шудонэ вуэмъёс шуге-леке шедизы. 500 пала пиналъёс пӧлысь ог 90-эз бадӟымъёсын ӵош ротавирусной инфекция паласькемен эмъяськонние шедизы. Лагерен карантин ялэмын, нош мукет нылпи учреждениосын пыр-поч эскеронъёс ортчытыны косэмын. Ижкарын сюресъёсты тупатъян-выльдон ужъёс толэзь шорын кутскозы. Кар администрация ивортэмъя, аукционъёс ортчытэмын. Соослэн йылпумъянъёссыя коньдонэз но шыръяны луиз, со улсын тросгес сюресъёсты тупатъяны луоз. Ижкарын сюресъёсты тупатъян ужъёс мынозы кар агломерация программая. Ужкагаз укмыс арлы чакламын. Со улсын 1500 иськемлэсь ятыр сюресъёс тупатъямын луозы. Матысь кык аръёсы сюресъёсты выльдыны гинэ чакламын. Нош азьланяз выль сюресъёс лэсьтон борды но басьтӥськозы. Палэнэ кельтэмын ӧвӧл азбаръёс но, соосты тупатъян-выльдонлы туэ 200 миллион манет висъямын луоз. Ужъёс радъяськозы котькуд ёросын. Со улсын сюресъёс тупатъямын, пукон интыос лэсьтэмын, жуг-жаг куян интыос пуктылэмын но мукет ужъёс быдэстэмын луозы. Элькунамы 40 процентлэсь ятырез тысё но пуртэсо культураос киземын, нош Вавож, Алнаш но Можга ёросъёсын 80 процентлэсь тросэз ужъёссы быдэстэмын ни. Со сярысь ивортэ гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство. Туэ тулыс элькунамы 285 сюрс гектар вылэ валэсъёсты кизьыны чакламын. Со сяна, бырыны шедем озимойёс интые выльысь кизёно луоз на. Тулыс ӝегатскемен гырон-кизён бергес кутскиз, но ужъёс чакламъя мыно. Куазь ӧз люкеты ке, кема кыстӥськыны кулэ ӧвӧл. Етӥн туннэ 700 гектар пала киземын. Сомындагес ик кукуруза но. 16 сюрс гектар пала куштӥськем муос лыдъясько Яр ёросын. Аналтэм музъемъёсты выльысь уже кутонъя элькун программае туннэ ёросысь ваньмыз вить гурт возёсъёс пырисько. Та ужын бадӟым юрттэт сёто фермер хозяйствоос но. Соос ёросын арысь аре йыло. Яр ёросысь «Агрояр» возёсын аналтэм бусыоссылэсь быдӟалазэс туннэ вераны уг быгато, соос туж трос. Эштосысь агрономлэн верамезъя, куке но гыриськись музъемъёс вылын кемалась тэль будэмын ини, шорыз гинэ кылемын на. Ӵапак шор люкетаз туэ гуртоос турын кизьыны малпало. Озьы арысь аре пичи люкетэн куштӥськем муосты уже кутозы. Нош со уж гуртоослы бадӟым ыштонъёс вае. Музъемез выльысь гырыны кутскыны гинэ кык ар пала дыр кулэ, шуэ ӧнерчи. Юн туж секыт. Отын будэмын ни, мон ӝуждасько. Пичиесь кызьпуос, бадьёс, соосты ми гырыськом, плугъёсмес портить кариськом, сэре ми ещё колца йӧтӥськом, вуттыны турттӥськом ни музъеме, со тынад мед, марым, умой луоз ни шуыса, всё равно отчы выжыез кыле. Аналтэм лудъёссы трос быдэс ёросын. Тэлен пашмемъёсыз 16 сюрс гектар пала люкасько, пусъё ёросысь гурт удысъя управлениын. Вань сыӵеосыз ещё, кудъёсыз ещё можно, мар ке ещё карыны, но в основном милям уг тырмы техникамы, чтоб сое больше, ну, как бы обрабатывать карыны. И калык уг тырмы, и техника уг тырмы. Соин ик ми турттӥськом хотя бы, маре али вань милям, хоть сое обрабатывать ещё карыны на. Туннэ ёросын 80 процентэз техниказы вужмемын. Соин валче гуртоос ужась бусыоссэс но дыраз гырыса-кизьыса уг вутто. Ватсаса муосты уже кутон сярысь уг но малпасько ни. Ёрослы та ласянь бадӟым юрттэт сёто фермеръёс. Соос ёросын туннэ 16. Соосысь 12-ез йӧлын и, можно шуыны, растениеводствоен туртско, а остальнойёсыз только растениеводствоен. Ну, не йӧлын, но вань животноводство, но не сыӵе, не йӧл, а то ыж, то откорм. И в основном соос, конечно, ещё кизё на. А соослэн площадьёссы, конечно, ӧжытгес на, чем сельхозпредприятиосын, но со каждый аре будэ. Кылсярысь, кылем арын ужаны кутскем ужбергатӥсь туэ 40 гектар ватсаса музъем басьтыны малпа. Озьы фермеръёслы луыса куштӥськем музъемъёс синозы, оско ёросын. Светлана Вахрушева, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кысык вакытсы та дыре нюлэсчиослэн но. Нюлэс возёсын писпу удъёсты мерттон ужъёс мыно. Нюлэс возёсъя министерство ивортэмъя, лымшор ёросъёсын но быдэстэмын ни та ужъёс, быдэстэмын ни, мукет интыосын уж азьланьтӥське на. Туэ Удмуртиын 3000 гектар вылэ нюлэс мерттозы. Гурт удысын сямен ик ужъёсты дырыз дыръя быдэстыны кулэ. Ужпум пуктэмын 19-тӥ куартолэзёзь йылпумъяны. Писпу удъёс шаерамы мерттыны но, палэнэ вузаны но тырмыт. Питомникъёсын 19 миллион писпу удъёс будэтэмын. Удъёсты дасян ужез ӝоггес радъян вылысь ӧнерчиос кидысъёсты теплицаосы кизё. Озьы писпу удъёс мерттыны ӝоггес вуо. Школаез йылпумъясьёс понна пӧсь вакыт матэктэ. Укмысэтӥ классын дышетскисьёс мылкыд каремзыя дырызлэсь вазь экзаменъёсты сётӥзы ни. Али ужъёссэс эскеронъёс мыно. Нош экзаменъёсты сётонлэн огъя вакытэз кутскоз куартолэзь пумын. Кызьы мыно дасяськон ужъёс Ува ёросысь Чистосьтем гуртын, тодӥз Анастасия Тутаева. Ува ёросысь Чушкам школаын укмысэтӥ классозь дышетско. Нылпиос трос ӧвӧл, школаез туэ ньыль кузя гинэ йылпумъяло. Ваньзы соос обществознания экзамен сётыны мылкыд каризы. Программаез котыр ласянь тодэ ваёно, шуэ дышетӥсьсы Евгений Ишбаев. Соин ик али экзаменлы урокъёсын но, урок бере но дасясько. Какое понятие в Древней Греции соответствовало определению искусства управления государством? Первое — экономика, второе — власть, третье — правительство, четвёртое — политика. Эвелина Шихова укмысэтӥ класс бере физкультурая ӧнерчилы дышетскыны мыноз. Соин ик обществознание тодметэз сяна быръиз на биологиез. Ог вакытэ дасяське на математикая но ӟуч кылъя. У нас проходят консультации. Это по четвергам, по пятницам, по вторникам и средам консультации по всем предметам. Но ещё и дома готовлюсь через интернет. Проще даётся мне биология, а сложнее общество. Укмысэтӥ классын дышетскисьёс туэ одно ик ньыль экзамен сётозы. Таӵе воштӥськонъёс нылпиослэсь тодон-валанъёссэс пыр-почгес чаклан понна пыртэмын. Со сяна, со 10-тӥ классэ выжисьёслы но азьланяз ЕГЭ-лы дасяськыны юрттэт. Кыксэ тодметэз пиналъёс ас мылкыд каремзыя быръизы. Математикая но ӟуч кылъя экзаменэз одно ик сётыны кулэ. Директор какой? Школы управления, потому что главное слово директор и несогласованное существительное. Так, теперь мы его заменяем согласованным словосочетанием, ребят. Ӟуч кылъя экзамен куинь люкетлэсь. Нырысь ик пиналъёс изложение гожтозы. Собере нимысьтыз сётэм текстъя тест быдэстозы. Берпуметӥез гожтозы сочинение-рассуждение. Экзаменлэн куинез ик люкетъёсыз текстэн герӟаськемын. Со бордын ик шуг-секытъёс пумиськыло. Пиналъёс текстэн ужаны уг быгато. Пиналъёс юан басьто отысь ведь, юан куто, но юанлы ответ шедьтыны уг быгато текстысь. Соин ик соосыз ми дышетском прямо текстэн ужаны. Универсальные учебные действия. Вот солы асьмелэн, милям табере задачамы дышетыны пиналъёсыз. Соин ик секытгес со сётӥське. Чушкан гуртысь укмысэтӥ классын дышетскисьёслэн ӟуч кылъя урокъёссы арняяз кык пол чакламын. Экзаменлы дасяськыны со тырмыт ӧвӧл, соин ик али факультативъёсын ватсаса пумиськыло. Экзаменозь дыр-трос ӧз ни кыльы, нырысетӥез ОГЭ луоз ини 26-тӥ куартолэзе. Кунсьӧр кылъя экзамен чакламын. 30-тӥ куартолэзе укмысэтӥ классын дышетскисьёс тодон-валанзэс ӟуч кылъя эскерозы. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арняе элькунамы «Неделя ремесла» акция ортчоз. Сое радъя чеберлыко киужъёсъя элькун центр. Акция радъяське чеберлыко киужъёс лэсьтон удыслы саклык висъян, калыклэсь та искусствоен тунсыкъяськонзэ ӝутон вылысь. Акция улсын пӧртэм ужрадъёс чакламын. Мылкыд карисьёс шаерысьтымы кибашлыослэн ужъёсынызы тодматскыны, мастер-классъёсы пыриськыны, удмурт калык крезьгуро инструментъёслэсь чузъяськемзэс кылзыны быгатозы. Ужрад арня кыстӥськоз но чеберлыко киужъёслы сӥзем уен йылпумъяськоз. Мае гинэ ужазы уг куто туала кибашлыос. Берло дыре паймымон суредъёс, панноос пӧрмо чиберъёс синтетика гонлэсь, сӥньыслэсь но. Выль амал кельшиз ини ик арлыдоослы но, егитъёслы но, нылкышноослы но, воргоронъёслы но. Вавож ёросысь Ичи-Докъя гуртысь кибашлыен тодматскиз Светлана Добрякова. Кылем арын маймыллэн арез бере дауртӥ обезьянлэсь тусбуйзэ, утись-вордӥсь оберег мед луоз шуыса. Туала арын модно ук сыӵеосын дауртыны. Вуиз мукетыз ар, выль ар, горд атаслэн, пе, арыз. Син азьын атаслэн суредэз, ки улын ыжгон выллем синтетикалэсь гон. Валерий Ахметович Ганеевлэн та выль шутэтскон амалэз. Кык ар талэсь азьло ёросысь пенсионеръёсты Вавоже шутэтскыны интыяллязы, соку отын дышетӥзы гонлэсь суредъёс кылдытъяны. Мон тае сыӵе зэмос ужен уг лыдъяськы. Дыр быдтон мар ке. Ну, шутэтскон, физической ужам вӧрсьы дауртӥсько котьку но ӵемысь. Уйин, огнам. Кӧня мылы потэ, сомында турттӥсько. Валерий Ахметович пичи дырысен суредаськыны яратӥсько вал, шуэ. Та дырозь трос суредъёс, киужъёс кылдытъяз. Быдэс адӟытон радъяны луысал, но милемлы гинэ но возьматыны номыре луиз. Бадӟым выставка лэсьтон понна солэн татын гуртын ӧвӧл, чисто сётъямын. Кинлы, ну, трос, котькытын, татын гуртын ик гравюра туж трос лэсьтӥз вал. Солэн, ну вот какими-то такими периодически кыӵеен ке но мукетэн, может, марым карыны, вырыны. И вот со гравюраосты чисто ваньзэ сётъямын. Тот пиналъёслы сётӥз, аслаз пиналъёсызлы ни, и дышетӥсьёслы в основном на день рождения нуэ вал. Кузьманы ас черодзэс возьмало тани та пӧйшур ымныръёс. Выль амалъя быдэстэм куинь ужъёсыз люкаськизы ни Валерий Ахметовичлэн. Ачиз кибашлы пенсие потытозяз Ичи-Докъя школаын удмурт кылъя дышетӥсь луыса ужаз. Трос аръёс ӵоже кивалтӥз школаын. Киужен вырон со понна шутэтскон, малпанъёсты радъян, выль ужъёсты пусъён луэ. Кузпалыз Галина Ивановна котьку вӧзаз, но киуж борды пуксе ке, уг люкетӥськы, шуэ, мылкыдыз быроз кадь потэ. Выль кузёзэ шедьтытозязы коть кузпалызлэн ужъёсыз сюлэмез шумпотто. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та чебер иворен туннэ йылпумъялом. Ӟеч луэ.